non-violence is not easy to understand. It is everywhere. Even in media, there is a crime reporter. Every media's house. But there is no non-violent reporter. Why? So we are also working with some university to find out where is the space of peace in biology, in chemistry, in physics, in journalism, in maths. So that is very important. Because all of us are believing non-violence is only the way to create peaceful life or good future. คือว่าคำว่าอหิงสาในสันติวิธีเนี่ยมันเป็นคำที่นิยามอธิบายได้ยากไม่สามารถมีคำอธิบายชุดใดชุดหนึ่งเป็นก็คือเขายกอย่างเช่นเนี่ยแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะเขาพูดถึงในสื่อเรามีรายงานข่าวความรุนแรงอยู่ตลอดเวลาแต่เราไม่มีการรายงานข่าวเรื่องความไม่รุนแรงนะแล้วตอนนี้เขาก็คือมันเหมือนว่ามันต้องทำงานหลายด้านมากแล้วมันต้องมีหลายมิติตอนนี้เขาก็กำลังทำงานกับหลายๆมหาลัยพูดถึงความไม่รุนแรงอหิงสาหรือสันติความสันติในวิชาในชีววิทยาในศาสตร์ต่างๆในสื่อสารมวลชนในวารสารเนี่ยอะไรคือสิ่งที่เรียกว่าความไม่รุนแรงหรือการไม่ใช้ความรุนแรงหรืออหิงสาในสิ่งเหล่านี้ชีววิทยาที่ไม่รุนแรงคืออะไรนะฮะแล้วเขาเชื่อว่าเรื่องสิ่งเดียวที่จะทำให้มนุษย์อยู่อย่างสันติได้ก็คือไอ้เรื่องอหิงสาเนี่ยและความไม่รุนแรง So food march, because we will do with the proper preparation, we will not suddenly do the work. We are already doing. We had an international youth camp, which 17 country was the 17. Yeah, all like Brazil, all countries, all movement is taking violence. So we are trying to put more and more non-violence there, and we will do the proper dialogue and preparation. And if you are not violent, others can't be violent with you. And food march is something spiritual. Each step you are working for something for your land, your world. So that is a good way. There is also a lot of other way, but they have limitations. ก็คือว่าเขาก็คิดว่าเขาจะตอบคำถามนี้คือเรื่องไอ้การเดินตัวเนี้ยมันไม่ใช่คิดแล้วทำเลยคิดแล้วเดินเลยนะมันมีการเตรียมการค่อยๆเตรียมค่อยๆไปแล้วก็ทำงานในระดับนานาชาติตอนนี้ก็คือทำค่ายเยาวชนเรียนกลุ่มเยาวชนใน17ประเทศตอนนี้ทำงานกับ17ประเทศเป็นค่อยๆไปแล้วการเดินเนี่ยมันเป็นการเดินในเชิงจิตวิญญาณด้วยเพื่อเป้าหมายที่มันไม่ใช่เพื่อความรุนแรงแต่ว่าเพื่อหนึ่งแน่นอนเรื่องที่ดินสิ่งที่ได้ที่ดินเรื่องในเชิงการดำรงอยู่ของมนุษย์นั่นแหละดังนั้นครับมันจึงไม่น่าจะเป็นความรุนแรงในมุมมองเขาแล้วก็คือว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พูดว่าถ้าเราไม่เป็นกระทำความรุนแรงกับใครก็จะไม่มีใครมากระทำความรุนแรงกับเราได้ทีนี้มันเป็นเรื่องวิธีคิดต่างหากว่าคำว่าความรุนแรงเนี่ยหมายถึงเราลงไปก่อนข้างล่างหมายถึงว่าตอนที่คนข้างล่างจนไม่ได้มาด้วยความสุขแล้วก็ที่จนเราที่มาได้ก็เลยอยากได้ลองสิทธิแล้วก็คนจนเหล่านั้นเนี่ยมันก็มีเข้าสู่วงการเรียนรู้ว่าเรื่องของเขาไม่ใช่ว่าเขาถูกรังแกแล้วก็แยกได้ที่ไปยื่นร้องก็ได้ที่ตัวเองแต่เรื่องของเขามันเกิดกับเพื่อนคนอื่นทั่วประเทศด้วยเพราะนั้นเป็นเรื่องความแรงของชาติเพราะฉะนั้นมันจึงคือเขาเปลี่ยนยกระดับจากเรื่องเดือดร้อนส่วนตัวได้เป็นเรื่องจุดเรื่องเรื่องของโดยนัยยะแล้วก็เมื่อกี้บอกมีวิธีอื่นไหมถ้าไม่เดินเขาบอกมันก็มีแต่ว่ามันมีข้อจำกัดนู่นนี่นั่นอันนี้น่าก็คือน่าจะเป็นวิธีที่โอเคคือร้อยอันนึงคือคนจนเนี่ยเป็นคนที่ถูกมองข้ามตลอดเพราะนั้นการเดินคือการเอามาไว้ในที่พับลิกสาธารณะแล้วก็มีคนจำนวนมากเป็นแท็กติกCould you give us more background about why given class like you or elite like Rajagopal have interest in social movement, why the origin of Ekta Parishad, why non-violence and why land movement? Yes, good question. And why the middle class like you
กตบริษัทจึงทำงานเรื่องที่ดินและเอาความคิดเรื่องอหิงสามาใช้ และทำไมชนชั้นกลางอย่างเขาและอย่างราชโกมารจึงมาสนใจทำสิ่งนี้ So I will just say the meaning of Ekta Parishad. นะ Ekta means unity and Parishad means forum. ความหมายของเอกตาบริษัทคือเอกตาไปถึงยูนิตี้เอกภาพความเอกภาพบริษัทไปถึงฟอรัมฟอรัมอันนี้ So Rajgopal, he is the founder of Ekta Parishad. And he was when Gandhi's 100 years birthday, when government of India was celebrating. I will just explain the little bit history. There was an exhibition on by Indian Railway, which is saying Gandhi's born to death, birth to death. The train was organized like that. You can get in the train and get out, you will see entire Gandhi's life. That was an ongoing exhibition. And Rajgopal was explaining in the train what is Gandhi, what is non-violence and everything. He was the man in the train to explaining public about Gandhi. เกี่ยวกับแนวคิด Yeah. So, ซึ่งโดยหลักก็คือมาจากเชิงประวัติศาสตร์ด้วยเรื่องจริงๆเดิมเหมือนกับราชโกปาลเนี่ยก่อนที่จะมาเป็นคือเขาเหมือนเขาเป็นคนที่เผยแพร่แนวคิดเรื่องของสันติวิธีทันทีที่มาตลอด so 1 year he was continuously explaining what is non-violence, what is peace, what is Gandhi did. He thought how I can practice non-violence. วันหนึ่งก็เลยคิดว่าและตัวฉันที่ผ่านมาก็ได้แต่อธิบายเผยแพร่ความคิดนะแล้วก็เลยวันหนึ่งก็มาคิดว่าแล้วฉันจะทำอะไรได้บ้างทำมีปฏิบัติการอะไรได้บ้างนอกจากอธิบายแนวคิดทันที And that time there is a region called Chambal in India. There is a corner of 3 states. That was the capital of violence in India. There is lot of decades, looting the people, decades. You know the kind of violent people. They will loot your bus, take everything from the bus. It is a kind of Benedict. Exactly, Benedict. Yeah, it's a kind of Benedict, and people will not even walk out after 5 o'clock in the village. And totally different kind of land is that. It is a revinces. So that was the capital of violence. Then he went to that area to work with the violent group when he was very young. It was in 1969. Yeah. So 1969. 47 years. Yeah. So he worked with them, and there the social leaders, the senior level was also supporting. Jayaprakash, JP is the one of the social leader in India. And finally what happened, through changing their mentality and everything slowly, and he was a good singer and dancer. According to told, he have a prayer and meetings. So slowly he started his life with them, the violent group. And the result is in 1972, 14th April, around 650 people, they surrendered. They put the gun in front of Gandhi's photo. That is our first ashram. ก็คือมันมีพื้นที่แห่งรัฐพื้นที่แห่งหนึ่งในอินเดียในภูมิภาคนี้ครับเขาบอกว่าเป็นเมืองหลวงของความรุนแรงเนาะเต็มไปด้วยโจรและการใช้ความรุนแรงราชโกปาลก็เลยไปที่นั่นเมื่อ47 ปีที่แล้ว 2512 47 ปีที่แล้วไปที่นั่นแล้วก็เพื่อจะไปทำเป็นเปลี่ยนวิธีคิดจะต้องการเปลี่ยนวิธีคิดของคนเหล่านั้นนะแล้ว3 ปีให้หลังในปี 1972 เนี่ยก็คือกลุ่มคนที่ใช้ความรุนแรงใช้ปืนก็เหมือนกับวางปืนวางยกเรื่องที่จะยุติความรุนแรงwhat did he do with that Actually there is a team, but he was the very youngest
to inspiring them. Uh-huh. He also beaten by the violent group Oh, many really? times. Yeah. And slowly, they made more than 38 roads connecting the villages Uh-huh. without any money, with people's contribution. Because again the disconnection was one issue. There was no disconnection between the villages Uh-huh. to work together or act together. So he made a road, 38. 38 roads in connecting small villages. Okay. It totally, because I will take responsibility from here to there, then you will take responsibility from there, and every day we have 2-3 hours. It's not a very good road, very Just a road. just a road. ก็คือราชกบฏคือจริงๆแล้วเขาก็โดนทำร้ายร่างกายนะไม่ใช่บอกว่ามันจะราบรื่นนะสิ่งแรกสิ่งหนึ่งที่เขาทำอันนี้เขาค่อยเล่าเขาไปทำเกิดการทำถนนเชื่อมหมู่บ้านมันกระจัดกระจายใช่ป่ะแล้วมันก็ไม่เกี่ยวโยงกันไม่เชื่อมร้อยกันคนมันก็อยู่เป็นคนละทิศทางมันไม่มีความสัมพันธ์ทำถนน38 เส้นเชื่อมร้อยหมู่บ้าน And also, if you want to do something for some people, they want to get that feeling, really, this man is doing something for us. What he is saying, that is something good for us. That confidence you want to bring in your other side, other group. He is a nice man in that way. He took the confidence. Slowly they are realized, this is something for he is talking, what this group is talking. ก็คือเขาก็ทำให้ชาวบ้านเห็นว่าคือตัวเขาเป็นราชกบฏก็คือว่ามีเจตนาที่ดีตั้งใจจะทำเพื่อคนอื่นเพื่อประโยชน์สร้างความเชื่อใจนะแล้วค่อยๆแล้วคนเหล่านั้นเขาก็จะค่อยๆเปลี่ยนเมื่อเขาได้ตระหนักเห็นแล้วว่ามันมีคนที่ทำเพื่อคนอื่นอยู่แต่ก็ใช้เวลาค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆไปคนเหล่านั้นก็จะเปลี่ยนวิธีคิด So that is the reason. Then when these people surrendered, government put them on jail. All of them went to the jail, prison. And he took the responsibility of the rehabilitation of their family. In that process, he realized why they choose gun. For example, I have a land. You captured it. I shoot you. You died. I just joined her group for my protection. In that way, that gang, different gang of the group, we will say gang, the arms group. That way they ground. So he realized that day onwards that there is a connection in between land and violence in India. ก็คือพวกในที่สุดในปี1973เลยพวกคนที่เป็นโจรตอนนั้นก็วางปืนก็คือเลิกเป็นโจรแต่ก็ถูกจับเข้าคุกอยู่นะก็คงจะจำนวนมากอยู่แล้วราชกบฏก็เลยต้องทำหน้าที่เหมือนแบบมาช่วยดูแลครอบครัวคนเหล่านั้นแล้วในที่สุดเขาก็บอกว่าเขาเข้าใจเหตุผลว่าทำไมคนเหล่านั้นถึงจับปืนแล้วเป็นโจรมันคือการแย่งชิงแผ่นดินที่ดินนะในที่สุดเขาก็เลยเห็นราชกบฏก็เลยได้มองเห็นถึงความเชื่อมโยงกันระหว่างเรื่องสิทธิในที่ทำกินและเรื่องแผ่นดินเรื่องที่ดินกับเรื่องความรุนแรง So that is why Ekta Parishad is focusing one side in land and livelihood and also on promoting non-violence. Because everywhere it was only small group at that time, but every level it is growing and also violence is growing other side. So defend that. That is why Ekta Parishad focusing now. It is not only Indian issue now, because everywhere, even in Thailand also you can see there is a property. Every day you can see the newspaper. There is a violence. Forget about the land, but mainly about the property. No? So that is a big issue. So that is why we are on. ก็คือนั่นแหละและในแบบนี้ด้วยเหตุนั้นแหละEkta Parishadราชกบฏจึงทำงาน2 ปีนี่คือในเรื่องสิทธิที่ทำกินและเรื่องอหิงสาเรื่องการไม่ใช้ความรุนแรงซึ่งประเด็นนี้มันก็ไม่ใช่ในสุดไม่ใช่ในสุดมันเกิดขึ้นอะไรมันไม่ใช่เป็นประเด็นของอินเดียเท่านั้นเรื่องที่ดินบ้านเราก็มีในโลกนี้ก็มีประเด็นเรื่องชาวบ้านไม่มีสิทธิในที่ทำกิน
Yeah, that was the question. No, that is. That's amazing. Well, Anish, I actually would like to kind of elaborate what we were talking in the morning about what non-violent is a way of life. Yeah. yeah. Actually, I will start. I will come to that, but before that, I will just add something which is very practical because young people are sitting. You want to keep an eye. What is the big issue? It will be something surprising for us. Of course, the institutionalization of ideology. Institutionalization Of the ideology. ideology. That is the big issue, which is very invisible, but day-to-day life we are doing it. We have great Buddha. We have great Yeshu, Christian. Yes. We have a lot of gods. In India, thousands of gods on Hindus. So all this Buddha, all these Christians, all this God, different kind of, they are also institutionalized. You have a nice temple, you have a nice church, but who is around the church, they never spread issue with the people. Who you have a nice, thank you, you have a nice temple of Buddha, but you kept Buddha up to the campus. So the institutionalization of ideology or the religious is a big issue. That is one challenge because you have a nice prayer every Sunday morning in the church, but it is up to the what is our one more argument? Take out all these people from this campus, like church or temple or the mosque. Allah was very good, but Allah kept in a campus. So institutionalization of the ideology or religious is a big challenge. You are a nice person when you are reaching the church. After the church, you are the same behavior. So we are saying break the boundary of church, make church everywhere, make mosque everywhere, make temple. That is one. ก็คือเมื่อกี้ถามเขาคือในเมื่อเช้าคุยเรื่องที่ไอ้สารในสันติวิธีมันคือวิถีชีวิตคือมันมีคนมักจะเข้าใจว่ามันเป็นเครื่องมือเท่านั้นแต่จริงๆมันเป็นวิถีคิดเป็นวิถีชีวิตในตัวเราก็เลยอยากให้เขาคุยเรื่องนี้มากขึ้นทีนี้เขาบอกก่อนจะพูดเรื่องนั้นเดี๋ยวเขาพูดว่าตอนนี้มันมีประเด็นว่ามันอาจจะเป็นประเด็นสำคัญเลยคือมันอาจจะเป็นปัญหาที่เชื่อไอ้ระบบความเชื่อในทางศาสนาอุดมการณ์อุดมคติต่างๆเนี่ยมันถูกทำให้กลายเป็นสถาบันมีวัดสวยงามโบสถ์สวยงามมีสุเหร่าสวยงามอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าแล้วมันก็เหมือนจะแข็งตัวอยู่อย่างนั้นนะประเด็นคือว่าไอ้ความคิดอุดมคติแบบนี้มันจะอยู่มันจะกระจายไปถึงคนได้อย่างไรและนี่เหมือนเขาใช้คำว่ามันควรจะมีโบสถ์อยู่ในทุกคนทุกแห่งมีสุเหร่าอยู่ในทุกคนทุกแห่งซึ่งในย่านอื่นในย่านนี้คือที่ว่ามันอาจจะไม่จำเป็นต้องมีความเป็นสถาบันแบบเหล่านี้หรอก So that is the entire system because otherwise you can see every country, every region. Maybe I'm sure in India of course we have. Here also you have speeches of the spiritual guru or speeches of the religious head. Is it any religious? I am sure everybody have it. Thousands of people are coming and hearing. In India we will say we have Buddha story, we have Ravana story, we have Rama story. We have thousands and thousands of speech. But there is no even 1,000 Buddha or 1,000 Rama. So that is also violence. No? We are doing lot of things, but it is not making any changes in your life. That is the point where we will start the way of non-violence life. คือในโลกนี้ในทุกความเชื่อทางศาสนาทางหนึ่งเลยเหมือนกับว่ามันจะมีคนที่แบบเหมือนเป็นผู้รู้นะแต่เป็นผู้รู้เกี่ยวกับเรื่องนั้นเรื่องนั้นเรื่องนั้นเรื่องความเชื่อเรื่อง
ศาสนาในทุกศาสนาก็จะมีมันจะมีผู้รู้นั่นเองผู้ตั้งตนเป็นผู้รู้ก็มีเป็นพันๆคนแต่ในที่สุดโลกก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยนะก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงดังนั้นสิ่งสำคัญก็คือว่ามันก็ต้องเอาเขาเห็นว่าการเอาไว้วิธีคิดแบบมันก็ต้องเอามาสู่วิถีชีวิตคนนะไอ้ความคิดแบบอินสายคือมันไม่ใช่มีผู้รู้แล้วก็มีคนไปฟังผู้รู้แล้วก็เป็นสาวกเป็นสำนักอะไรเงี้ยแล้วไม่ได้เกิดอะไรเปลี่ยนแปลงแต่มันต้องควรจะเข้าไปอยู่ในวิถีชีวิตของคนมันถึงจะเปลี่ยน So in that case, the how we can use non-violence as a way of life, it is very important that to theoretically you want to understand what is violence, or that is very academic part. But as a normal person in the grassroots or village, you want to react or you want to think about what you are doing. Without, there is no connection what are you doing or what you are thinking. That is very important. For example, you will go to the 11/7 shop and buy a nice thing which is more and more price, but you will never think from where it is coming, who produced it, where is the profit going on. But the same price, the same thing you will get in the village, maybe 1 baht or 2 baht, you doesn't like it. It is better than the 11/7 product. So it's a kind of reacting, using the humanity. That is the basic thing of the using non-violence as a life, way of life. React something. Otherwise it is like there is no difference in between human and animals. It is like, everybody is walking, I am also walking. Just think why I am walking, where they are going. That is the basic. คือเราก็ต้องในระดับทางวิชาการก็คงก็ต้องเขาก็คงต้องตั้งคำถามหาความหมายว่าอะไรคือความรุนแรงในระดับประชาชนทั่วไปมันว่าด้วยเรื่องการกระทำการความเชื่อมโยงระหว่างการคิดและการกระทำเราต้องรีแอคอะไรบางอย่างหรือกระทำอะไรบางอย่างเช่นเราไปซื้อของเมื่อกี้ประเด็นที่พูดไปครับเราไปซื้อของที่เซเว่นเนี่ยในราคาที่สูงโดยเราก็ไม่รู้ว่าที่มันมาจากไหนเนี่ยมันมาจากเกษตรกรชุมชนไหนแล้วมันเกิดอะไรเกษตรกรเหล่านั้นถูกเอาเปรียบหรือเปล่าในการที่ได้มาซึ่งผลิตภัณฑ์ที่เราซื้อหรือแม้แต่เราซื้อสิ่งเดียวกันเนี่ยไปซื้อจากชาวบ้านเนี่ยราคาถูกกว่าด้วยซ้ำเลยนะอะไรเงี้ยสิ่งเหล่านี้นี่มันก็เป็นเรื่องความรุนแรงซึ่งนี่มันก็เป็นเรื่องความรุนแรงที่อยู่ในวิถีชีวิต So in that is why it is very important. It's very personal starting. You maybe, I'm sure you heard about, all of you heard about Gandhi. Many times Gandhi was talking about self-sustained village, self-sufficient country or self-sufficient people. He was always talking about self. It means the base is self. This is yourself. This is your country. This is your world. You can decide everything here. If you have no control or you have no peace here, you can't do anything. You can think about the self-sufficient village or self-sufficient. So whenever Gandhi's each subject there is self. It doesn't mean very selfish. No. It means self-purification, self-control, and this is your world. How you are harmonizing your world. I see. You want to think more and more about that. That is also another point to think, use non-violence as a เขาบอกว่า